Hello mga kabukid. Day in my life. Anak ako sa bukid. Ay, kaprasyahan guys. I have my two kids here. Si Bulldog and Nami. They walk here. And then try na to makita na itong plants, mga ahos na siya, mga kabukid mga luya. Pero nagtanong-tanong mo ako mga kabukid kay para natin makuhaan, maluto. Kasi tawagan ng mga kabukid, ting utan, natin makuha. Ay, mga kabukid. Mailag yung kupir mi ani mga kabukid ito kong talong siya. Ako gipalaya nga okra. Kaya ako mga okra nga gipang tanong mga kabukid, tanawa ra gud puro na lang yun siya mga bunga ng tuhoy o ay mga dahon. Saan ka na nako siya pamutlon? Kasi try ko na lang na siya pamutlon para nindot siya dahon. Napay akong sikwa nga kamatyon na tungod sa bagyo nga tino. Mo ni ako mga silingan diri mga kabukid silingan na ako. Mo ni ang kilid sa kong balay. Daghan akong tanom diri mga kabukid. Ako lang nang ipang tamnan diri kay para nindot siya. No? Uy. Ano ba yan? Pagitaw ni nahuman namang balay mga kabukid. Pero hindi lang okay ra basta na natin matulgan no. Ano yung kwarto. Okay ra nang wapanhangan mga kabukid basta na lang natin kapasilungan. Oops. Ano yung backyard na mo mga kabukid adiri amo ang CR pasad na human yung baso. Ano yung backyard. Padyo ko maghangon mga kabukid tungkol sa business life. Pero mga kabukid na nanong kung dirig paliya mga kabukid tanawa. Dagko na siya mga kabukid. So, puhon makakaon ako ano mga kabukid. Ako lang din siya likuan. Yan, napot ko ipang tanom diri nga Bombay mga kabukid. Man, turok mga kabukid. Pero ako mga pichay mga kabukid tanaw. Dagko na siya. Dagko na siya no. Ibabalin na siya. Napo po giluyong diha mga kabukid. Ano ang backyard. Nindot diri mga kabukid kay landong. Tungod sa dakong mangga. No, tungod sa dakong mangga. Ay, niyo ko mga kabukid. Kaya ako rin usan na habilin mga kabukid. Kaya nga akong bana, trabaho. Kaya kinahanglan ko ibilin diri kaya delivery. Manglaban na lang ko. Kaya ako daghan labanan. Agay. Mga iro na ko mga kabukid. Muna akong kusina. Hugasan. Ako'y hugasan pero no problem mga kabukid kinatay tubig. Ajud ko na human sa akong buhat mga kabukid. And then for today's videos mga kabukid, thank you for watching. Doon na ganista na mga kabukid may mga gidi kita na dyan kayo okay mga kabukid thank you mga kabukid for watching and please subscribe my channel and share my videos. Thank you. God bless you all.